Thank you.
E que no céu tem um pai com o meu de chocolate. Thank you.
Hello. We are very happy to be here in Ayuda. No, estamos enseñando porque tenemos que ir a Europa. Vamos a ir a Europa. Y nos enseñamos que estamos con gracia. Pasito Parry. Thank you.
Estamos viejos y la memoria se acorta, pero